Сахасер информационный бери сахалы тахартын кулагыт студия Галия Кулесовле Либин үтө күнүнөн. Кемерово курататы кенигер таксы баһарга өз көрүнгөнөн колубуна жылыны көбүттүлөр. Атуттан таксы кехе сорума солланна көрдүрүлө билген да салганар. Бүгүн Иван Винокуров төрөбүтө сүйсүрбе 5 сыла кене республикен неке сайдыытыгар улахан өңөлөк бөдөң сударыстыбына дээтел. Үсүз чеке бөгөз көңүл тустууга чүрөпчүгө Николай Тарский биригер күрес болду. Кемерово курататы кенигер таксы баһарга өз көрүнгөнөн колубуна жылыны көбүттүлөр. Баһартын куттала суук болуу эрдебилигер сөптүбеспеттен бар эрдебилге петтебет өңөнөңору онна кихе улогор серага суоктук сыхына хиден статьяларынан жылы тердилер. Зимняя вишня динатта хатыерген кенигер өрүбүл күн икки саңарыгар бахар турбот. Сурияларынан 37 кихе суурумас улламыт, 6-14 кихе сурага суок сүппүтүнөн агылдар ол хигер оголор баллар. Запах пластмассы был очень такой сильный, и дым сам по себе был резкий. На четвертый этаж уже на тот момент просто пройти нельзя было. Сигнализации не было. На тот момент просто был крик и ор. Но люди говорили, что там детская площадка, где, значит, дети играют, на батутах прыгают и так далее. Там произошло возгорание. Атынсонунган. Элдархан Игорь Борисовты хайыстыбатын онна Асюэл Белитикеті министеріні бәйінеген толыра үтчунан анаммыт Александр Атласовтың күрісті. Александр Атласовты хайыстыбатын әгетігер сүрбі алты сылу статөлелеті аграрны үрдік өріқтәк намсов қостан боростой рубошеттен сағылан оңырон тахарыр хайыстыба спесилийінен ұруын тетін хайыстыбатын ұбырылынетін салаячытынан үлелен тей хайыстыбатын министерстіретін салатын салаячытығыр тие үмміте. Ол кенне 10 сыл нехелек бағылығынан онна ұруын бағылығынан үлелеті. Онотаханын Игорь Борисов экономика министеринин бэйнеген толорочунан анаммыт Денис Белозуровтын көрүстү. Көрсүйүгө Игорь Борисов республика өрдүнөн үлөгө көчүстөк салайр аппараты түмөр сурук турарын билет айта. Жолан экономика министерствете проектнин управление билетиге тигер быгарар солталагын эттем санатын эттек касубутага Элдерхан эки министери аныр тухнаны якка илибаттабыта. Сахасерин сударыстыбындагы сүйөгөр турутугар итен республикен неке сайдыытыгар улахан кылатын келер бит бөдөң сударыстыбына диетел Иван Винокуров төрөбүтө сүз сүрбө 5 сыла толла. Иван Николаевич Тынчагы сүз 9 сылдакка чурапчылуун арылаагыр күнсерин көрөн. Совнарком председателинен Дробек Рыстыбылын итенне кайчы салатын наркомунун үлөлөбүтө. Москвага Сахасерин республикелинен сылжыбытан кийин сагана Серекытта суул ИИС транспорт системалоктонор маны теңе котуго надбавка агылыытын Сахасерегер кос Костанар көмес 11 ғын республика қағыны тұғыр қалырын тұрор субыта. Бастықы комплексный экспедицияны тәрлерге, эти сүрбе 4 сүрбе 5 сыллаққа. Вот, ол кәміне Иван Николаевич Соғыру ілі бітті паспредства, академик тұры кітары, бұлан оңыстуды нәме кені онны ұлған күттіңіп бітті, Максим Кирович Алмасовтың. Народ үйреға дейтін. Наркомынын үлелик кемигер буманды оскола тенеген элбен барбыт. Намга салгыхыт күнүн билети айтылар. Көрөс саммитиң ахыннак түгенинен саха өлөөнө эңердеги онда мегежек буруда аттар 6-10 мерестене сүйрүлөр болду. Сылгыны үрден итеатчилерге налак сылгыхыттыры деле абрахниктера үрдүк тамга аста. Сылгыхыт сырлар әдетін бағалабыт Сахар Республикатын сылгыхыттара тастақ нехелеген өргілік әбе құтынға мұхындылар. Барыта 13 ұлыстан бейхен ат ұрақ аяна ақсыбаққа көн көрсіхе оқ күрдік оңыстан күстік күрдік қоғанан кәлбіттер. 33 сылға асты бұл отбору. Ол күнам ата бұл кәлбіттерінен әбе астан барылан хүлде қадем болла бұхарындан. Ол күнам барам бұл 33 сылғы именне ұлыған біреске кесселер. Онтан орды бұл кейін бақпатақ оны әтті хетчер сылғыларға туғынан берес болла. Күрәк сүрін бұра болатынан аты сүрдігі профессионалны жакейдар кирбеттер 6-10 километр ұстатығар сүрдәтші ұлария суақтақ. Бору қары күтітер тыңағынақ келсеге Самай Ирақ сірттен Верхаянскай ұрайынуттан кәлбеттер. Бұ атыма аталтылақ тенеді. Оны бұ жүрібе қор 6-ш немерді өсті. Бұ алда Бұ күрдік жылурдақ сананын старт берілетін кітті кейі онна ат кейігі рәлі қорсынлық түхінділер.
Сыралғана қаян партизаны хилеген үчіға ялас ипподромғар түміктеннем. Саха сылғыда қорсуынын сылайбат сындағынын тулуырын намнар аттыра бұрға көддерді. 6-10 берестені 2 минуте 37 секунде 0-1 суот айынан бетегі болан Беларусь тұрақтарынан нағарадыланна. Мұңыра ой, ола аппа мақтана бұл. Бегіл өлі айпы тұраты бұл. Меға ат байыры тұқыра ат сүйдігі тұғы меға. Команданан сүйрдүү үстү хүмәгінен аста. Опсайы тыгынча 506 километр сүйрүүге аты ыңырдаахын беремедеи ындыланы кулаға бейхет ени бейтек чугахыгар кулу бочукаға таба барағы кидді. Бұ күрекқа қамалас командада енеке көңе тақсан бастата. Үш минуте хүбет өтінен кәрлі біт. Көйякуча нәріне ханыр өті біт. Кардык бар эмне мепе деген онда аппытыгар эрнер деп уатта бар эрнер деп эдер чөк көнөр уаттар же. Бу күн 36 тирактерин болбут кайсы баларга сертификат туттардылар. Саха Ырас ханнан бородотун итер өймөкөн улуга күрөккө атагы бата харари Илдар хан 1 миллион ак тоо сургун тутан үйрүүдө муңурасу. Бу базана именно учат ылдыны тутар база тутокун барабын. Бу мандык выставкаларга эмне гоногоштору токтор атыга аларга деп. Отон бейбит янский тип Сылгыга анам мытыйбыт сааскы тот салгына күрөхөрөгөйө сылгыны таптаатчылар үйрүүлөрүн күзөттү. Нурган Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениете, Намылууха. Соғыдық елі ақуылаттарға аға үйіраған. Етеннек бір егі бүлі ұлығын ағаларын түмсеуті аспы сылтын көғілер, бір ек үсті хүмағар оғылар мұз анынан балықта ғынығытта білістілер. Аллан ғыла аспа өжігі байдық болықты ғын Убай бүнкітті кілбітін мүмінді кәншәліттен. Петен 2-тим 4-дис класс үйрене әтчеті әкені Убайынан сұқонын әсастырын сетелік оғылыру үчілігер түхерер кейіні тілі әтчеті. Убайды бұраттылар аға үйерағар сағланы ғыттан сылжалылар. Кәншәрі үчілігер түхерер кейін сасананы дилейін етіп болданы білген 15 оғылақ бұт. Бұ үш этап тұқары үрді активді дұғырттылар. Бастан тұран болла бейге ол аңардас елерге итилде жер ол оғылырына борда апуллақпын екендеки география өт көрдігір шерес күнін әдір. Онын болланы бұл сасаны пағаны бұл ғанеті өспіт оғылыры мейлі бұд. Кәншәрі ғой кенетеніне ағылар ұлыста ғатым сөйлері әйті күрдік күттігіз бұра ектара аға үйераға соғытық ияға итилдер сәреті органларғар ұчоққа тұрар олаттарға ананар. Ол күрдік ұғын әребілдерге түмсі ағалара олаттары елжағылдан үйде өрияқтарығар болт, сер, том өгестерігер үйретелілер. Аға дейіне білбәті оғылыр, онын бәбідің күтті үйджәжден. Бастан кәлектерін ағар бұ, олар үйлері көстір. Бұдан уже бір әдіктері дағаны, айылға сығырнары дағаны көстір күні олар үйбіт. Бұ сырыға жағым әбәға бұрайы күхісті хүмәға мұсымнанан балықтағын болла, олар үксілдері көгіні үйлерігер саңа тұттылар, балықтан сібеғей салғынға сыннянан астынан ағай сырыттылар. Өсі әбейдін үйлі тұтурда көтті қаралақтар қастылар. Бұл қана қарғатта шөйді өрінді мұғылақ. Күл қарақ бар әті, ата сардан қалағаты бапап бұғылақ. Шөйді құртты ұттағастыр бұл күтті. Харас еделі қалба қоғылы қығылыға бағылықтары түмсен аға таптылын білбеті қуалаттарға набыт бұра ектара еті құрдық көджіз тәғай көхініне. Ондан аны сайын ұғын әрібілерге оғылар айылғаға бала қынын қона сатан лағырға сыннан ақтара. Александра Хабычарова, Сапа телевидениеде, Бүлі. Лыжня Россия 2-нче уаннагыз бүтүн Россиядагы көн республикага сүрбет ынчаттан такса кейни мустан. Жокускага Джон Сергей Кёхонуга уна сайсыры көргө кайырга турда. Дойдурдунан масыбыды кайырлан жайыр үтүөгеске кир битирехин тэжи тосу сагон 2 сылтын ытыллар уна сылаксын улахан сааскы бир ханлык кетинде. Кёхонуга старткы саха сирин күстэ кайыр жыттыра уну тенге балтыра сагытты огол састагы оттон агон сесе састаг агам састаг жонга тие тагыстылар. Кыйлактар диплом бирес туттулар. Ультрамарафонистер сүйрүүгө турундулар. Сүйрүктер Жокускайттан 1902 километр баран 9 конугунан багадаңы тиер сорогу турураллар. Марафон улуу кыяэттүү үнү сылгырананар. Жокускай ытык көл хандыга көбөмө уус нера уонна магадаңы тие сүйрөллер. Тирэхиңе чепчик атлетика 11 аттак спортсмендери сүйрөллер. Этердери сүрбө үстэк жагастыра сетте 15 аттак агам кийин. Спортсмендер сүйрүү кийи дуру бетин богур көтөр диен бигер кетер саналактар.
Биһиги биринги көрүүнө ытчат олохторун толук урбут ыты кехелер битир коса хелер битигер кинлер сырды күтүү аттарын өйдө бүл оңостун инники көрүүнөгө тутан тирердер ыты кестек бит. Ону үйетитерге диен бу хака хериттен 11 марафонист спортсмен бүгүн атактарынан сүрдүлөр сүрөлөр. Уопсая маршрут бу хака хериттен Магаданга тие барар. Ол эбетер 9-9 километр болор. Бу спортсменнар кылата Аллах үнгө тыл га үлелебит кокус тактаратын үйтүгө 9-9 километр үйрөн турат дактар. Анан 2 пробег бут болор. Николай Тарский бригигер көңүл тустуга республика бастыңдары баарылындылар. Спорт унатыдан аттан мучурап, чагылынетигер саха сирен бармундуктарыттан 300 чеке багыс көн көрөс болжастан. Көрөстү мүгүнөн чурап чахмандата бастаата. Александр Федотов атынан спорт комплекс Оргайгар үскүн статыга ытылды бут күрөктө хийни, кети көрө Ырактан чубастан үгүс тустугун тапта ачы сааланы толору лыг курдук мухунна. Быйылгы күрөккө командалар үгүстере толору составынан келен күрөктө хий барда 300 шеке бого хүтүмө тартта. Ол курдук уаны яханга кас бир дийтигер ортотунан хүйдбө 100 түйдбө 5 спортсмен кийристе. Күрөк 200 күндөрө ордуктун аахына астылар. Деги тустуктар бут тустакыл астыра абрабла кийген улар ян. Бракатык тустар ваттар, барыштактык тусталдарын, каялдарын көрдөдүлөр. Чөйдүк техникалактык, скоростактык тустар болдуктан набии. Канны барар, Кавказ тустуктурунда гытта, Иран тустуктурунда гытта, Турак тустуктурунда гытта, тустар кэхта жаммут. Күрөккө Илинегер улустарын командалары күстөк составынан кытындылар. Ол курдук амма уонуна мега ханалас улустарын командалары тең кирбиге тиген 2-3 местени былжастылар. Маныха финалга 6-11 килега Амматтан Валентин Судинов уонуна орто калмактан Роберт Аконечников кирсилере. Быхарылак болла. Ол очко болора почти тебиз тең ат ол Судинов кайтара түгөнүгер мега ханалас 2 болукта атак түгөнүгер там 2 болор булла. Ону ким Судинов Эреллахты кайда, онын аммалары кисместе адақсам едіміз. Чурапчыл ұғы командадыгар хэтті 10 кейдағарлы яғынға кығыл мұндықтан Россия чемпиона Игор Пономарев Кабиорге таатты бәғойын Игнат Андросовы кітті көрсен 5-1 ақсаңы ұтарсатшыдың қотон көйі көтеліленді. Бұ кейсіге Игорға берді жылақтыра ұғынан қағынан көмелестілер. Бұ көйі ұттан үрдіған ден үрді. Басты көйім олар ұтарсқай біреге. Оннатын ининаңы баланларым Россия өз ба, ол нинат өзбордар әдіңі сөйдік үзге жаттын ағын қанады. Күрек түмігінен аны сайын аммағы ұтылар нұроттыр ойнуларғар чүрапчы командата уан амма мәне қаңылас командалыра тоғысту, оттан атын ұлыстар ортотынан 6 әтті путевканы ұлылар. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Сақатил бейнеті, чүрапчы. Күнескі сонымыт етеннек болғымта отен мақтанабын, әдіңі болу.